korwa aseskuru y'abamura ya magena yigotoka ime constituency y'abumachoge burabu no twabire tukobera gaja kuruma nduba kite koine kya buna ekyombe kyobo choline chindire IBC ekenyere ko wage koina na amachibu aya AMO ase AMO wikira aboniga constituency y'abumachoge burabu nigo ibate ange chi ward inye gati y'abantu bate ego ward y'abochi burabu ndubate ward ya bokimonge na bigo ward ya magenche na bombaba wikira aboniga iga natwana lekova atokonyora uroboti kuruga aso Mauritania officer nyamona kwirikia bunanya ko bagakoretwa abene na abono o Mauritania officer uyu nyandite ko bagagotenera egetu kia magena kibono getenete ebitu byonse bigwaka chikura ime constituency ya aborabu wono igonte getiga igatwanire ko batokonyora mweshimiwa Amosonderi yoringe gati yabarwanereria ba ekirugo ekyobwa MCA korwa ase ward ya Bokimonge. Karibu sana umheshimiwa imeya TV tu ya Ndizi TV nimanye tenga abona ino abeshimiwa nene mwanyale kwa mukuganya tinga kichiri chintande kurundi tukoligoro gutukubugima nimambiye bono na amachibu andireli aranyale ko bagakorera wasowe tutotebyango umurobiri uko barachikule kina kwenekya na channel ko bachikubikwa amona kyogendere kurundi tukoligoro ikaraboneka ambiwa sana mambrava amangana yuko barachikura atwara murambo zatarara manganande ya yobo burukani lakini efiri mbwa tabona nchomurai and ntabero buraya matukamangana rinye process ya vera bit slow ekaba yakombe na mwako etetega ko bara naende na lenge kinyanganyira somako 2017 rakirende gatwabolia kurumambia twabole mu puwe mu returning officer yatabanga process yo ebintombire binge byagare yakira mara na kubatekana mono gukora tari nyeli chikulira tabanga bano you must release chiri source chomo president moko bakora tari bakora verification batari ilinde mo transmit resource chomo president process it process renke owing to the fact in a constituency ni wate ebitu 113 bone process ya tigire bone yatako yanda the process bone yo komba list yo ilinde yo president transmitted after which inkagerete toyandego data yachira from all the constituencies to 113 ilinde bakomba data according to the votes casted yo muntu kwa member of parliament baadaye bamauto chira bantu kwa member of county assembly ekran koligere lima approximation team kuma nyaro lakini gatwabo uli bagitabenga by about 5 to 6 abakanya process yali kwende ntago kuboringa kubatekana ne report gosara baturi na reko baruku batukone kyombe kalikyo bacori ne chimbi IBC yogenya reko batabanga abange bakenya banyara reko bagweso kia elinde na barabanyara ko bagwaka ekora yabo anene ase umwako ibuna omurai kwanya reko bako basoborai na kero kindi kero kwanya reko babetana na sebitu avyo ewodi yawo no nyara ko tatebe anene kisababu cyanya reko bachiko kera bakenya bange mbeso geti anene ase kanje kisi naro chigante kinancheka ekanga amawazo sana statistically speaking unaona se wodi ya neba Kimonge ye wapyanga epopo percentage y'abantu basoga waka chikura yo balance ya 70% so between between 60 and 69% I meaning over 30% y'abaki chikura budget abangi babo n'abantu bamayete square constituency square county na square ward maybe bamayete semicheria na robo na robo atagete bayiche waka chikura lakini ngara mu chukuzi njiraga igamba ko nyaro cyana ndabona economy kibazo cyaburire abantu abagatera na robo budget waka chikura which is a very big loss. Secondly, I also think the economy available abantu bande sometimes they have lost hope in the leadership abantu ba feeling na twaga chikura rero twakamambi still ubwo bwabo na buri cyane kwa century yo anyara abantu batigari tenga batari waka chikura. Thirdly, and which is for me a bit embarrassing n'abantu naroche bayiga kiteme teme n'amakoli menga mbere cyo waka chikura montonde
nakaragenda bakwanira senchira babo kabanyana bamanyiti neyo enchirenga bune ikiri ngiye yakogera ngiye ko an opportunity to participate in a democratic process to elect leaders yako apere lazima umuntu akunya abantu gutema cyo wake kura naro cyanye bituo biberiga abantu bega kiteme teme bavuga tena chikura chiko cyose kasakuna mbiri baye ntose umuntu naro chikorese biteme na bitumaime akanyara sakuna moja yabeire ebituo bya sikira bakaganda nkaba tagati chikura antagete kweni kare je abantu bayite sama tukare bose lani wake kura watake kura wako moyo opportunity yo muntu uri tatageti agambe ndimena sana omweshimiwa Amos Onderi oyi ole gati yabaruneli abanyara ko bagwesokia ase award ya bukimonge wetarase kia magia ODM mweshimiwa tukuoneretia amaya ikirabona tuganyete kiombe kia obochoni chimbe IBC inyara ko bagekoreta amachibu ayo ase obwene inyara gotore ase constituency yabo machoge burabu ase skuru yabo muraya magena tugenda takoba tukubwatia AMO ase AMO ekiombe kibochoni chimbe IBC akigenda tabona kubwa toka amachibu aya kocha ase abakichikura ba ensemo eye inyara na indege nteke mutonyara kubatu wesomya kurwa litukuligero buna obochori ubogoso kubara gwechikura kukonya takoba ko chaka akero kende abangi babarwanereria ba ebirogo a kwetera ase obo member of parliament sobo chumbe noni obo MCA ibanya takoba konyara amachibu abo kurwa ase bitu ebiria bi wake chikura labda wetera ase aba agent babo na abangi mbagenda takoba bakugokera kero kende obo bwibwabo lakini intuga yabona Ndizi TV anani gutuganya tamachibu abene ayakobwa tukone kyombe kia obochori n'echimbe bidaka chinde cyonsi igaiga se constituency yabo machoge burabu homo returning officer wono nkunyarare kubaga kubatoka amachibu aya AMO asayemo asabarwaneli awo panyala takoba imeya holi yakone kianga barabu panyala ko bako yabwatia AMO asayemo nyira Ndizi TV gaiga no tokokorera ngagenda takoba gwateka kurwa chinsemo cyonsi notorega iga ikirobono amachibu aranyara kubaga guchaka koretwa AMO asayemo nyiranga notorega iga ukomanya ayagenda takoba gwateka studio Ndonyara kwa watu kwa nyarali bagari ya bene liwetana na anene ase constituency area ya abobasi regatichi constituency chinene miye county ya Kisii ebuate chiwodi isano na isato asibonigo etonyara kwa watu kwa ene kina tonyara kwa watu okubatia amachibu ayo AMO asayemo wikira aboni yanga tonyara kwa watu kwa na omo returning officer Frida Jebeta oye otererete chikura ase constituency ya abobasi yanyara kwa baga kubwatoka amachibu ayo AMO asayemo nabono iga ebunge yabo basi nigo ebwate omochumbe omochore oyore obino obiri oyo nyarakoba gagochoro bene buna omobunge bwa ensemeyo obiri nigo abwate chikura gwetanya chirubu emerongo ebere no nyarakoba gakumubwatia nigo akorokwa oyo nyarakoba gakumubwatia nigo akorokwa Steven Manoti abigo oyo bwate chikura gwetanya chirubu 13 abana bugati yabarayibali banyarakoba omo returning officer bwa constituency yabo basi Frida Chebeta ikanyara kubaga kubatoka amachibu ayo nigo anyara kubaono gakumo otangaza abene obiri buna omochumbe onyaga kubaga gochorwa ase ensemo eyo ase chiwodi echo isano na isato boigo abarai ambanyara kuba abagochorwe karatogenda takoba tukubwatia amachibu ayo ya masayamo banyara kuba togo irana na inde tanyara kuba togo tebinga mpara bibanyara kuba bakoba ababui sekerogo kia OMCA ase chiwodi chensi isano na isato imeye wodi yabo basi ina machibu tugati yagenya
banyare koba gakubatu kwanto gena takobatu ko yabati ayemo asayemo amachibu aliyo governor boyo no senator kurwa ase kurwa tallying county tallying officer aliensemo ya Kisii National Polytechnic kaba ripota bitombaroro bakoneke banyare koba goto amachibu ayo ayemo asayemo ngotoka nayo kobatu ko yabatuka chisemo ochunsi anene county ya Kisii ye ebwata ya chiko constituency kianda nigobono kitaseni kianisi TV yako kweneke na kianyare kwa kubwatukira ayemo asayemo nyore boigo kuborwaniriye goseke mineno eke ine constituency ya bobasi nigo anene kiaringeke mineno egetindi igati yabaria banyara kuba bose bari bakati yabaria banyara kuba kwenekia buna chikuru chanyare kuba achikubatuka na machibutu tokana takubatu korekera ayemo asayemo kwenekia buna abo bisabali bechimbe na obochori IBC na kende baganda takoba abago tobwatia mpia mono sana tukangira na studio kendekera basego tana batokonera ko batoko tebya masayemo Kennedy
Sufela 4, Karami Daniel 4, Dorothy Kwamboka 10, Uguri Getuka 3, Gare Faustina 0, Nyamani Budi Wanchama 0,